Alhamdulillah, malar moghâ ca'-bâca'an sè èbâca ghellâ' molaè awal sampè' akhèr ètarèma sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ghânjhârânna èatorraghi, èpadâpa'aghi dâ' ka para almarhumin sè sebbhut ghellâ' molaè awal sampè' akhèr. Malar moghâ dhâddhiyâ sabâb èsapora dhusa-dhusana sareng Allah, dhâddhi sabâb èparèngè nè'mat kobhur, èpajembhâr kobhurna sareng Allah, èpapaddhâng kobhurna sareng Allah, èdhâddhiyâghi essèna sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala jhughân. Malar moghâ èangka' dârâjhât sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Jhughân malar moghâ sodako-sodako sè èpakalowar malem mangkèn ka'dinto malar moghâ dhuli èghântè'è sè lebbi bânnya' bân barokah sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin. Para jamaah manakib sadhâjâna sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, manossa ka'dinto bâdâ macem tello'. Ta' onèng panjhennengngan maso' sè kamma nèka. Tapè sè duwâ' nèka salamet, sè sèttong nèka ta' salamet. Ca'èpon dhâbuna sahabat Abu Darda, ka'dinto adhâbu, "An-nasu salasatun." Manossa nèka bâdâ macem tello'. Sèttong alimun, orèng alèm. Orèng alèm nèka, dâremma orèng alèm nèka, Pak? Orèng alèm nèka bânnè ghun karo bisa ngajhi kètab, bânnè ghun karo bisa acaramah. Bhunten, orèng alèm nèka adalah orèng sè ngamallaghi dâ' ka èlmona. Nèka orèng alèm, Pak. Sèttong partama nèka. Orèng alèm nèka orèng sè ngamallaghi dâ' ka èlmona. Bân polè orèng alèm nèka, Pak, walaupun bânnya' amalla nèka, Pak, ta' aromasa bânnya' amalla, Pak. Walaupun ahli ibadah, ahli ngajhi, ibadah luar biasa, tapè ta' aromasa bânnya' amalla. Artèna ta' sombong sè nèka, ta' aromasa hebat karena bânnya' amalla. Justru mon orèng nèka aromasa bânnya' amalla nèka jhubâ', Pak. Ca'èpon dhâbuna Imam Ibn Athaillah As-Sakandari adhâbu, "Rubbama fataha laka babat tha'ati wa ma fataha laka babal qabuli." Terkadang Allah nèka, Pak, nedhiyaghi panjhennengngan nèka dhâddhi orèng sè ahli ta'at, ahli ibadah. Bâdâ orèng nèka ahli ibadah. Cakang berjamaah ngajhi, entar hol, entar maulid, ahli sodako. Tapè ternyata amal ibadahna kebhâghus nèka ta' ètarèma sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, karena napa? Ghânèka. Karena orèng ka'dinto aromasa la bhâghus, aromasa la molja, aromasa hebat, sombong. Wah, mon ko' ahli ibadah pastè maso' sowarghâ mon ko'. Sombong. Ajiyâ. Ta' toman ibadah, maksiat ko' naraka yâ, lè. Gara-gara aromasa bhâghus, aromasa bânnya' amalla, akhèr ta' ètarèma amal ibadahna, parcoma. Akhèrra ta' maso' ka sowarghâ. Bân jhughân terkadang Allah nèka, Pak, "Wa rubbama qadha 'alaika bidzambi fakana sababan lil wusuli." Nah, terkadang Allah nèka, Pak, nedhiyaghi orèng nèka, Pak, nèka kalakowanna maksiat, ahli maksiat, Pak. Tapè orèng ka'dinto dhâddhi sabâb wusul dâ' ka Allah, dhâddhi sabâb orèng nèka èkacintaè sareng Allah, èdhâddhiyaghi essèna sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena napa? Karena walaupun orèng ka'dinto ahli maksiat, tapè romasana, "Adhu, engko' rèya orèng sè jhubâ', engko' rèya orèng sè kotor, engko' rèya bânnya' dhusa, ahli maksiat engko' rèya. Engko' rèya bhuto dâ' ka Allah, engko' rèya bhuto dâ' ka pangaporana Allah, engko' rèya bhuto dâ' ka rahmat Allah." Lha nèka, Pak. Gara-gara ngakonè jhubâ', akhèrra bi' Allah èangka' dârâjhâddhâ, akhèrra dhâddhi sabâb orèng ka'dinto atobhât dâ' ka Allah, ètarèma tobhâddhâ, pas èangka' dhâddhi orèng sè èkacintaè sareng Allah, dhâddhi orèng sè ahli ibadah dâ' ka ngarsana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makana, jhâ' sampè' atè kaulâ sareng panjhennengngan ka'dinto andi' romasa dhâddhi orèng bhâghus, romasa molja, ajjhâ'. Ajjhâ' sampè' terjadi nganèka. Walaupun sampèyan nèka orèng ahli ibadah, ahli ngalakon kabhâghusân, tettep paandi' romasa. Engko' rèya orèng jhubâ', tang amal rèya dhiddhi'. Sanèka nèka saè dhâddhi sabâb èangka' dârâjhâddhâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makana orèng sombong nèka wadha'ahullah. Matoron dârâjhâddhâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapè mon orèng nèka, napa? Tawadhu, èangka' dârâjhâddhâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saterrossa dhâbuna Ibn Athaillah, makana dhâbu, "Ma'siyatun aurasat dzullan waftiqara khairun min tha'atin aurasat izzan wastiqara, wastikbara." Lah, ya, Pak. Maksiat, tapè mon romasana orèng ka'dinto romasa èna, romasa bhuto dâ' ka Allah, romasa bhuto dâ' ka pangaporana Allah, maksiat nèka orèng ka'dinto, ahli maksiat nèka lebbi bhâghus tèmbhâng orèng ka'dinto ollèna ngalakonè ketaatan, ollèna ngalakonè ibadah sè cè' bânnya'an, tapè nyebabaghi romasa molja, romasa hebat, romasa bânnya' amalla, pas sombong mon duwâ', maso' naraka ta' ahli ibadah. Mon ko' ahli ibadah, ko' molja, engko' ghus, engko' ana'na kèyaè, engko' ana'na ustad, engko' ana'na habib, lha nèka. Romasa bhâghus nèka bahaya, Pak. Sabhâligghâ, orèng nèka mon romasa bhâghus, jhubâ'. Orèng mon romasa alèm, goblok. Orèng mon romasa pènter, goblok, Pak. Sabhâligghâ, tapè mon orèng ka'dinto romasana jhubâ', la nèka sè bhâghus nèka. Mon orèng nèka romasana èna, la nèka sè molja nèka. Nah, sanèka. Jadi, orèng alèm ka'dinto adalah orèng sè ta' romasa bânnya' amalla. Bân polè orèng alèm ka'dinto, Pak, napa? Senneng ngajhi, senneng nyarè èlmona orèng laèn, ta' fanatik buta sanèka. Nèka orèng alèm, Pak. Makana orèng alèm nèka napa? Tandhâna nèka mon orèng nèka ghi' ghellem ngajhi dâ' orèng laèn, ghi' ghellem nyarè èlmo, la nèka orèng alèm ongghu, Pak. Mangkèn bâdâ orèng alèm, la ta' ghellem, ta' ngajhi polè, pon. La romasa cè' alèmma. Oh, bânnè orèng alèm berarti, Pak. Karena kewajiban ngajhi nèka sampè' matè, Pak. "Utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi." Mè' pas dhâddhi romasa cè' alèm dâ' remma. Sareng Allah adhâbu è dâlem Al-Qur'an, napa? "Wa qul rabbi zidni ilma." La nèka dhâbuna Allah dâ' ka Nabi Muhammad. "Wa qul rabbi zidni ilma." Kanjeng Nabi nèka soro adhâbu tambahan, mènta tambahan èlmo. Mè' pas sampèyan orèng kanto, orèng Indonesia romasa cè' alèmma. Nah, nèka. Dhâddhi, ta' kennèng romasa alèm nèka tettep harus ngajhi sampè' matè. Bân polè orèng alèm nèka, Pak, ghellem narèma kabhendherrân, kebenaran, bhârâng sè hak walaupun dhâri sèra bhâi. Nèka orèng alèm. Kana' kennè' sè ngoca', tapè bhendher. Èpodhut. Èamallaghi, èkalako. Lah nèka orèng alèm. Lah mon bâdâ orèng alèm, kok kakèrè'-kèrè' malèna, kok la bânnè orèng alèm nèka, Pak. Dhâddhi mon bâdâ orèng alèm sala bâs bi' sampèyan èkoca'è. Ta' langkong, Kèyaè. Panjhennengngan kalèro, Kèyaè, jhâ' nga' nèka ta' saè. Tao apa kakè, Cong? Oh, bânnè orèng alèm berarti, Pak. Mon orèng alèm pokok bâlâna sampèyan nèka bhendher, ètarèma. Nah, nèka, dhâddhi mon bâdâ orèng alèm nèka, tandhâna ghi' senneng ngajhi, Pak. Ghi' senneng ngajhi. Mon è Hadramut nèka, Pak, Habib Salim Asy-Syatiri sè ghi' almarhum, ghi' wafat, nèka kan sebbhutna Sultanul Ulama, Pak. Ratona orèng alèm, Pak. Lho, dhânto ghi' ngajhi, Pak, mon dâ' dâlem Habib Umar, Habib Umar tempat ngajhi, sana noro' ngajhi. Habib Umar bin Hafid jhughân nganèka, entar dâlem Habib Salim noro' ngajhi, sanèka, Pak, orèng-orèng alèm nèka, Pak. Nah, nèka neng Indonesia nèka ta' ghellem ngajhi la romasa cè' alèm, ngghi. Ngghi. Sèttong macem orèng nèka bâdâ tello', sèttong orèng alèm. Orèng alèm ghellâ' nèka. Nomor dua, wa muta'allimun, orèng sè ghellem nyarè èlmo, orèng sè ahli ngajhi. Sampèyan maso' sè nèka napa maso' sè pertama? Sè pertama apa sè kedua? Sè kedua. Pertama bân sè kedua nèka, Pak, ghi' salamet, Pak. Insyaallah bhâkal salamet, bhâkal maso' dâ' ka sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè nomor tello' nèka sè ta' salamet. Hamajun. Sè nomer tello' nèka hamajun, orèng budhu. Ta' alèm, ta' ahli ngajhi. Ta' senneng dâ' ka pangajiân, ta' ngajhi. Nèka la khaira fihi, adâ' kabhâghusân nèka. Nèka ta' salamet orèng ka'dinto, jhâ' sampè' dhâddhi orèng sè nomer tello' ka'dinto. Naudzubillahi min dzalik. Karna Kanjeng Nabi toman adhâbu sanèka, "Kun aliman." Dhâddhiyâ kakè orèng alèm. Ca'èpon Kanjeng Nabi, "Dhâddhiyâ kakè orèng alèm." Bisa sampèyan dhâddhi orèng alèm, Pak? Palèng ngoca' ta' bisa sampèyan, yâ. La towa, tellas nèka, yâ. Oh, sabuna bisa, Pak. Pokok andi' semangat sè terajâ sampèyan. Bisa sabuna. Oke, pon, ta' bisa, ta' pa-napa, coba kayak tadi. Ta' bisa dhâddhi orèng alèm, ta' apa-apa. Mendhâ, yâ, au muta'alliman. Mon ta' bisa dhâddhi orèng alèm, dhâddhiyâ kakè orèng ahli ngajhi, nyarè èlmo. Alhamdulillah, kaulâ sapanjhennengngan ahli ngajhi. Hadir manakib nèka jhughân bâdâ pangajhina, niatan ngajhi. Nah, maka maso' dâ' ka dhâbuna Kanjeng Nabi, berarti kaulâ sapanjhennengngan ampon ngalaksana'aghi parèntana Ghustè Kanjeng Nabi. Insyaallah bhâkal dhâddhi orèng salamet bâdâ dhunnya ngantos dâ' ka alam akhèrat. Ompama bâdâ orèng ngoca', "Kaulâ ta' bisa ngajhi kaulâ. Cè' sibu'en. Noro' manakib bâdâ orèng ta' bisa. Bâdâ pangajiân rutin ta' bisa hadir, sibuk," misalla. Cè' sibu'en, ta' pa-napa, ca'èpon Kanjeng Nabi. Ta' pa-napa. Tapè ta' maso' akal, mon sibuk ghâllu karo ngajhi sabulân sakalè ta' bisa, nèka cè' ta' maso' akal lagi, yâ. Mosok noro' manakib sabulân sakalè bhâi ta' bisa, ta' maso' akal. Tapè ompama bâdâ ongghu, ta' pa-napa, ca'èpon Kanjeng Nabi. Au mustami'an. Pon, cokop ngèdingngaghi bhâi. Ngèdingngaghi dâri compo', mon ngèding. Mon ta' ngèding, speaker ta' dâpa' dâ' compo'na, ngèdingngaghi lèbât YouTube. Ta' pa-napa. Kaulâ bâdâ YouTube, mon ngèdingngaghi pangajiân mangkèn kan bâdâ neng YouTube sarè'an Abdul Bar Karim nèka bâdâ, ngèdingngaghi neng YouTube. Ta' pa-napa. Tapè sampèyan misalla nèngalè neng YouTube nèka, ngajhi neng YouTube nèka, Pak, atè-atè, Pak. Ajhâk kabbhi èdingngaghi, Pak. Mon sampèyan kabbhi èdingngaghi, rosak sampèyan. Mon teppa' kiyaèna neng YouTube sè èdingngaghi teppa' orèng Syiah, orèng Wahabi, mon teppa' orèng liberal, otabâ kiyaèna mengajarkan kebencian, adu domba, yâ jhâ' èdingngaghi, Pak, rosak sampèyan, Pak. Karena Kanjeng Nabi ini kan tidak mengajarkan kebencian, Pak. Nah, nganèka. Dhâddhi, ta' pa-napa, misalla ta' bisa ngajhi, ta' apa, cokop ngajhi. Ompama bâdâ sè ngoca' polè, "Ta' bisa kaulâ ngèdingngaghi nèka. Cè' sibu'en sara, nèka HP YouTube nèka ta' bisa. Sibuk sara." Ta' pa-napa, coba ngèn, oh, ta' apa-apa lah. Cokop au muhibban, cokop cinta. Cinta, cinta dâ' orèng sè alèm, orèng sè muruk ngajhi. Cinta dâ' kiyaè, dâ' ulama, dâ' ustad. Cinta dâ' habib sè alèm. Ta' pa-napa, cinta. Otabâ cinta dâ' orèng sè ahli ngajhi. Bâdâ orèng ngajhi, èkasennengngen, èkalèburèn. Bân polè cinta dâ' majelis èlmo. Cinta dâ' majelis èlmo, ta' ollè benci. Acara apa manakib bâdâ, yâ, berarti ta' salamet orèng nèka, pon. Oh, cinta, engko' senneng makè ta' so manakib, ta' apa-apa engko'. Tapè engko' cinta dâ' orèng sè noro' manakib, karena dia essèna pangajiân. Nah, nèka ghi' saè, ghi' salamet nèka, pon. Tapè wala takun al-khamis. Jhâ' dhâddhi orèng sè nomer lèma', Pak. Masih di nomer empa' nèka salamet, pon. Sampè' dhâddhi orèng alèm, salamet. Dhâddhi orèng ahli ngajhi, ampo hadir manakib, pon, salamet, Pak. Ta' bisa ngèdingngaghi neng pangajiân neng YouTube, salamet, yâ. Ta' bisa. Cinta, cinta. Salamet, Pak. Sè ta' salamet nèka mon dhâddhi orèng sè nomer lèma'. Fatahlik, cilaka, Pak, mon dhâddhi orèng sè nomer lèma' nèka. Sèra orèng sè nomer lèma' nèka? Ta' cinta dâ' èlmo, ta' cinta dâ' orèng ahli ngajhi, ta' cinta dâ' ulama, ta' ghellem hadir ka majelis pangajiân, jhâu daripada èlmo. Lha nèka, bahaya nèka, fatahlik nèka. Nèka makana orèng sè cilaka, bâdâna narakana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jhâ' sampè' dhâddhi sè nomer lèma' nèka. Alhamdulillah, panjhennengngan ghellem hadir dâ' ènto nèka, Nuduwaghi bahwasanya panjhennengngan ka'dinto adalah orèng sè ghellem ngajhi, orèng sè cinta dâ' ka ulama, orèng sè cinta dâ' ka èlmo. Panjhennengngan mon ghellem ngajhi nèka, Pak, berarti kaulâ panjhennengngan ka'dinto bhâkal atarèma warisan daripada Ghustè Kanjeng Nabi. Èlmo nèka adalah warisanna Ghustè Kanjeng Nabi, Pak. Ca'èpon Kanjeng Nabi, "Faman kana yaritsuni fahuwa ma'i fil jannah." Sapa orèng sè ghellem narèma tang warisan èlmo nèka, ca'èpon Kanjeng Nabi, orèng jiyâ bhâkal abhâreng bi' engko' bâdâna sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terrossaghi, Pak, ngajhi sampè' matè. Jhâ' bhusen la ta' ngajhi sampèyan. Sampèyan romasa engko' la alèm, ta' ngajhi sampèyan. Oh, terros sampèyan romasa engko' ta' lem-alèm, ta' ghellem tao, ta' ngajhi sampèyan. Ya tambah ta' tao sampèyan, Pak. Tèngghâl makè ta' tao, pokok la ghellem hadir ka pangajiân, insyaallah salamet bâdâ dhunnya ngantos dâ' ka alam akhirat. Karena ca'èpon Kanjeng Nabi, "Likulli syai'in thariqun wa thariqul jannah al-ilmu." Ca'èpon Kanjeng Nabi, napa'a bhâi nèka, Pak, bâdâ lan-jhâlânna, Pak. Kan èngghi, Pak. Dâ' Sorbhâjâ bâdâ lan-jhâlân dâ' Sorbhâjâ. Dâ' Malang bâdâ lan-jhâlân dâ' Malang. Dâ' Jember bâdâ lan-jhâlân dâ' Jember. Mon panjhennengngan, Pak, ta' onèng lan-jhâlân dâ' Malang, sampèyan dâ' Malang, Pak, dâpa' napa ta' dâpa', Pak? Ta' kèra dâpa' sampèyan, Pak, ter-moter bâdâ lon-alon sampèyan. Jhâ' ta' tao lan-jhâlân ka Malang, entar ka Malang, ter-moter lon-alon ta' dâpa' sampèyan. Lah, orèng mon ta' tao lan-jhâlân dâ' sowarghâ, ya ta' dâpa' dâ' sowarghâ, Pak. Lah, sedangkan lan-jhâlân menuju dâ' ka sowarghâ ka'dinto adalah èlmo, ngajhi, Pak. Hadir ka majelis manaqib pon, hadir ka majelis pangajiân. Nèka sè bhâkal nyalamettaghi kaulâ sapanjhennengngan bhâkal maso' dâ' ka sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napa polè acara manaqib pon, bâdâ pangajhina pas bâdâ napa? Tawassul dâ' ka Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, tawassul dâ' ka para bâli, tawassul dâ' ka para auliya sè laèn, tawassul dâ' ka para ulama, dâ' ka para ghuru. Ollè dobel, Pak. Insyaallah bhâkal ollè syafaat dari para auliya, terutama khususnya Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Insyaallah kaulâ sapanjhennengngan bhâkal ollè syafaat. Amin, Allahumma amin. Mator moghâ amal ibadah pangajiân manaqib kadhi malem mangkèn ka'dinto dhâddhi amal ibadah sè ètarèma sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ka'dinto sè dhâddhi rahmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè nyabâbbhâghi kaulâ sapanjhennengngan maso' dâ' ka sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin. Al-Fatihah.